Hola, aquí les traigo mi primer video y me siento muy feliz por hacer este video. Mi primer video será, bueno, es mi segundo video, pero primero pongo la presentación. Bueno, para el segundo video. Muy bien, para este video lo que vamos a hacer es oír una canción. Espero de que alguien la conozca y si te preguntarás, me encanta su canción, ¿cómo se llama? Pues esta se llama Dime. La canción fue creada por Julián Álvarez, no sé si ya lo conozcan algunas personas. Bueno, aquí les va. Todo se termina como comenzó, solo cambiamos sola por adiós, y yo cargando todas tus maletas. No me dices nada, por favor, lleva todo hasta mi corazón. ¿De qué me sirve ahora que me dejas? Pierdes tu amor y la atención, me duele más que tu silencio. ¿Qué voy a hacer con mi sufrimiento? Dime si vas a volver algún día, pero te doy por perdida si mato de un golpe este amor. Dime si dejo una luz encendida en algún rincón de mi vida o dejo apagar la ilusión. Dime por favor si mato de un golpe este amor. Y el beso amor y la traición me duele más que tu silencio. ¿Qué voy a hacer con mi sufrimiento? Dime si vas a volver algún día, te doy por perdida si mato de un golpe este amor. Dime si dejo una luz encendida en algún rincón de mi vida o dejo apagar la ilusión. Dime por favor si mato de un golpe este amor. Dime por favor si mato de un golpe este amor. Muy bien, eso ha sido todo por este video. Ya sé, fue un video muy corto, lo siento, es que mis videos van a ser cortos, bueno, algunos extra largos, ya lo saben. Si escuchan gritos es porque mis primos y mi hermano están jugando allá. Bueno, adiós, que tengan un buen día o noche, no sé cuándo lo estén viendo, y que vean mis videos, suscríbanse, denle like. Y por favor, no quiero un no like. Muy bien, adiós.